Выляма кирлӗ мар, ӑс-тӑна хавшатакан астармӑш вӑйӑсене йӗркеленӗшӗн Канаш хулинчи икӗ ҫынна тытса айӑпланӑ. Ҫулталӑк ҫурра миллион ҫурра яхӑн тенкӗ пуҫтарнӑ ҫынсем тӗлӗшпе пуҫиле ӗҫне пуҫарнӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, Канаш хулинче 2016 ҫулхи январьтен пуҫласа 2017 ҫулхи мартӑн 14-мӗшӗччен 39 ҫулхи арҫын паллакан 40 ҫулхи хӗрарӑмпа астармӑш вӑйӑ салонӗ йӗркеленӗ. Ҫак салонта 10 вӑйӑ автомачӗ тата 5 компьютер тӑнӑ пулнӑ. Вӗсем интернет урлӑ ӗҫленӗ. Ҫапла вара айӑпланакансем саккуна хирӗҫ пӗр миллион та 400 пин тенке яхӑн тупӑш илнӗ. Следовательсен ходатайствипе суд айӑпланакансен валли килте арест йышӑннӑ. Вӗсен Volkswagen машини ҫине 314 пин тенки ҫине тата ҫӗр участокӗн пайӗ ҫине арест хунӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухма Канаш район судне янӑ.